Hola, ¿qué tal amigos? En esta ocasión me traigo un nuevo video para el canal sobre Android y hoy estaremos hablando acerca de cómo reparar la señal de mi celular. Por lo que si quieres conocer un poco sobre esto, quédate en este video. Comencemos. Entre los muchos mensajes que pueden salir en nuestro móvil está el temido aviso sin servicio. Esto nos indica que hay algún tipo de problema con nuestra conexión, que nos puede impedir conectarnos a la red o realizar y recibir llamadas. Son varias las causas que pueden provocar el problema, por lo que vamos a repasar las más habituales y sus posibles soluciones para conseguir volver a la normalidad. Por eso quédate con nosotros y te vamos a enseñar cómo reparar la señal de tu celular. Entonces, una vez acá, queremos saber cómo reparar la señal de nuestro celular, dependiendo cuál sea el problema. Entonces vamos a explicarlo. Digamos que no tenemos señal, ¿okay? Esta señal que está acá, que puedes ver acá arriba, no hay señal, sale el apartado de la barra de señal con una X y pues eso indica que no tenemos señal. ¿Qué podemos hacer para reparar esto? Primero, te voy a dar la solución más fácil. Abrir el centro de notificaciones, bajar el centro de notificaciones y darle en modo avión, ¿ok? Eso si estás en un lugar donde hay bastante señal, donde hay cobertura. Entonces luego de eso vas a volver a quitar el modo avión. Eso debería reiniciar lo que sería tu señal, para que así pueda llegarte otra vez la señal. Ahora, si esto no lo soluciona, no te preocupes. Tenemos varias opciones. La primera opción, ¿okay?, es reiniciar el teléfono, apagarlo, volverlo a encender para ver si funciona. Si esto no funciona, lo vamos a hacer lo siguiente. Volvemos a apagar el teléfono, pero esta vez vamos a sacar la SIM. Sacamos la SIM de nuestro dispositivo, la mantenemos afuera como por 2 minutos, luego volvemos a insertarla y después de eso volvemos a encender nuestro teléfono. Esto debe solucionarlo. Si no lo hace, no te preocupes, tenemos otras opciones más. Tenemos dos últimas opciones: 1, restablecer el APN, o 2, ok, restablecer en sí la red móvil. Para ello vamos a primero con el APN. Vamos a irnos acá en configuración, red móvil, nuestra SIM, nombres de punto de acceso y aquí tenemos el APN. Lo que vamos a hacer es darle acá en restablecer y esto debería restablecer nuestro APN y la señal también de nuestro dispositivo. Si esto no lo soluciona, vamos por el último paso, que sería restablecer la red móvil. Para eso vamos a entrar acá en configuración y le vamos a dar en más opciones de conectividad. Una vez acá le vamos a dar donde dice restablecer Wi-Fi, redes móviles y Bluetooth. Le vas a dar acá y aquí vas a darle donde dice restablecer configuración. Entonces de esta manera podemos reparar lo que sería la señal de nuestro móvil. Si el video te sirvió de ayuda, déjalo saber en la caja de comentarios. No olvides suscribirte, activar la campanita y dejar un hermoso like. También te invito a pasar por nuestra página web, donde encontrarás mucho contenido interesante relacionado con el mundo de la tecnología, sobre aplicaciones, redes sociales, videojuegos y mucho más. Un saludo y adiós.